Нура олорон күндү доҕоттор, биһиэхэ бу 2023 сыллааҥҥы строительнай ярмаркабыт саҕаланна. Бүгүн уже иккис күммүт, онно бүгүн тэрилтэлэри кытта билсиэхпит, тугунан дьарыгыралларын, охсайынан тугунан дьарыктаналларын киирэн интэриэһиргээн көрүөхпүт. Так, это бу термоглаз диэн тэрилтэлэр билигин бэйэлэрин тугунан дьарыктаналларын уонна тохсайынан бэйэлэрин билиһиннэриэхтэрэ. Термоглаз Якутия диэн тэрилтэбит. Биһи бу официальный дистрибьютор буолабыт завода Термоглаз. Бу Термоглаз компания окна с обогревом, греющие окна диэни оҥорон таһаарар. Биһи ПТМ-мыт российскай, полностью Россия иһигэр заводтаахпыт, город Коломна. Уонна биһи рамаларбыт стеклокомпозита. Стеклокомпозит диэн ыныр кытаанах материал, панорамнай түннүккэ биһи условиябытыгар бу стеклокомпозит наһаа үчүгэйдик бассар. Тоҕо диэтэххинэ иһигэр греющий кабеллаах бу рамата эмиэ сылытар буолар, түннүгэ эмиэ сып-сылаас бу. Билигин бу түннүк 5 градус холбонон турар. Уонна потребление электричества бу этого окна конкретно 0,2 киловатт бу 5 градуска. Аны бу терморегуляторынан управляется. Терморегуляторын градуһун аччытан биэрдэххинэ где-то 0 наполовину потребление-то аччыыр. Хайыҥҥы күҥҥэ мин маны арааран биэрэр. Да, бу маны кнопканан ылан арааран кэбиһэҕин. Оччоҕуна бу түнүгүн просто защита от ультрафиолета буолан хаалар. Баар дьон били постоянно халаас турар диэн өйдүө. Ох, ох, маны кычытаан 10 градуска дылы аччатыаххын сөп. Тымныы күннэргэ 5 градуска дылы улаатынарыаххын сөп. Оччоҕуна, естественно, потребление-то В общем, потребление электроэнергии зависит от цели использования этих окон. Как обогрев, либо э, дополнительное тепло да, либо как заслон между холодом и домашним теплом. Күндү доҕоттор, интэриэһиргиир буоллаххытына киирэҥҥи көрөөрөн эһэ холобура инстаграмҥыт туохпут хантан булалларый? Это инстаграмнаахпын, барыта манна уһурулла сылдьар. Манах устаар. Термоглаз диэтэххитинэ булан ылаҕат. Ким интэриэһиргиир киирэн көрөөрүн, подпискаланарын уонна дьиэҕитигэр маннык түннүктэ туруоттараарын. Аныгы үйэҕэ хас биирдии киһи дьиэтин телефонунан барытын хонтуруоллуу олорон баҕарар. Үлэҕэ да буоллун, ыраах ханна да аты иһиргэ бардахтарына холобура дьиэлэрин телефонунан хонтуруоллуу олоруохтарын баҕараллар. Ону эһиэхэ көмөлөһүөҕэ бу Харысхал диэн умный дом, электрика, онлайн видеонаблюдение. Билигин бэйэлэрэ үчүгэйдик кэпсиэхтэрэ, тугунан дьарыктаналларын, онно бэйэлэрин билиһиннэриэхтэрэ. Рауларан Владимир диэммин, бу Харысхал компания главный инженерабын. Биһи система плана умный дом бар. Бу система Wi-Fi-нан үлэлиэн сөп, симканан үлэлиэн сөп. Машинатын безопасность өттүгэр уонна комфорт өттүгэр буолар диэбит курдук. Онно любой котелынан управлять диэхпитин сөп, телефонтан хантан баҕар. Маннык датчики уровня турарабыт. Септик туолла, уу туолла, уу туоллаҕына холоро бу водовозка таһырдьа сирена турарабыт. Сирена водовозка биллэрэр, водовозка араараман баран хаалар. Водовозканы грамма киһи кэтэһэн баҕалара күнү Оннук буолааччы. Удобнай оҕо эмиэ. Ыксыырыым буолаха ыҥырдын, баран хааллын, кэлэн кутта, туолла, сигнал биэрдэ, араадда. Сорох дьоннор били летний водопроводтаах дьоннор маннык туруорааччылар обычно. Уктулар, онно Таһынан ытан биэрээччилэр олоҕор. Ол таһынан барбатар бу холоро манна кран туруоруха. Бу биһиэхэ манна утечка газа буолара, бу имитация газовой трубы бар, датчики дыма бар. Дым сарабокката латаана маннык улахан күүскэ тыгар сирена бар, киһини уһуннара кына. Тунна дьон хэҥээрбитэ бу бар. Дьон хөбүлээн тураттарара биһиэхэ. Гаражка кыһын гараж, элбэх гараж арыллан тоҥон хаалан, система тоҥон үҥсэр бар. Датчига открытие, боротан араллаалааны эриэн этэр. Уонна телефонтан эмиэ боротан аһабыха аразы. Теплый Ханна баар пол. олорор? Ханна баар? Хантан баар? Отон холора туох эрэ газка туох эрэ буоллаҕына бэйэн ханна эрэ командировка араабы диэн буолха. Газовиктарга арыйан берен гаражка. Аразы киирэннэр бэйэлэр оннубатын баасылла дии. Бу дальше туох бары? Видеонаблюдение, да? Бу видеонаблюдение онлайн эмиэ хантан баар көрөн диир курдук. Мой двор диэн тэлтэни кытта сотрудничать Тохпут тох на тох диир курдук. Ким билэр. Жесткая диска запись-тыыра. Манна биһиэхэ сервер бар специально бартанна хранить гынар. Уонна телефонтан бартан көрөҕүн. Или памяти толла инен долгий бахан холура. На сразу телефонтан запись көрөҕүн. Вот. Это электриканы оҥоробут. Дьэ Электрика араас көрүҥүн бартан холура дии. Скрытая электрика буоллун, туох буоллун. Это самая безопасность электрикаттан аҕалар. Правильный монтаж на правильное использование электрики. Это безопасность дигин антан аҕалар. Уонна бу мастер-выключатель туруорабыт, эмиэ үрдээх удобнай. Дьиэҕит улахан була, икки этажтаах була. Үөһээ этажка тугу эрэ бу лампа араарбатыгыт, утюг араарбатыгыт, таххан иһэн аанын таһыгар маны выключатель. Баттаатын, барыта арахсан хаалар. Холодильник холбонон хаалар. Тыган турар. Оннук же тугун көтөлүнэн эмиэ арахсыбат тигу. Киэһэ кэллин, баттаатын, туох холбонон турбут, барыта эмиэ холбонон кэлэр. Эмиэ удобно. Ол же бу же кнопканы ол умный дворунан, умный домунан Үлэлэтэҕин дии. Телефонтан баттыха. Маны баттаабакка тахан баран хаалла ыксааҥҥын киирэҥҥин баттаатын даҕаны. Арахсахын. Бу дьон билигин бары маны туттар буоллар дии. Бу. Иэн эмиэ управляйдыгын Ана эмиэ тугу управляйдыха. Лиса, отопление поставь на 30 градусов. Делай. Манна кэлэн. Гаражка үйден тақабақын да? Ау. Саҥара аҥара олорхаа. Саҥара аҥара таҕын. Наше дело. Öyle отопление манна 30 градуска бэйэтэ көһөрүө. Бу көстө. Уонна бу оһох хобонно диэн аразы саҥа деді. Ол курдук бу теплый пол эмиэ оннук управляйдыха. Хаҥара аҥара олорхаа. Ханнык эрэ хоско баччаҕа туруор диэн курдук да? Үксүгэр туох гаражка туруор дьонно. Онно кырыы аятаххан баттаабаккына. Дьэ удобно. Туна экономия да кыхаапа. Дьиэ холорхасыр да бардын. На туохун расписание туруора. Температуран кычта дьиэ ким да хоппа. Күшкэ оттора менен атта хокуду. Чай дьэ экономия да хан. Так, ото көрөөччүлэр эһигитини хайдах булалларый? Биһитини тан туна два гиска барбыт, аппытынан харысхал диэн. Два гиска да баргыт, инстаграмҥа да араас интернет ситимигэр бардылар дии. Туна бесплатный выезд, консультация, тиэммит сразу на месте кэпсиибит, көрдөрөбүт, анна же дьиэҕитигэр же ааҕан биэрэбит сразу. Приблизительный расчет. Офиска лаппа предварительные записи принимать будет. Доҕоттор дьиэтигэр хайаан да манныгы туруоттарыаххытын наада иһэнибин. Уоттарга тахсааран, шеф бааты консультациялаан, сүбэлээн амалаан биэриэхтэрэ. Здраволорун, аатым Леня диэн буолар. Крафт мебель салайааччыта буолабын. Миэттэн направлениебыт корпусная мебель буолар. Кухня болдун, шкаф, ороннор болундар, мягкая перетяжкалаах эмиэ ороннор оҥортубут. Оттон дьарыгырбыппыт икки сыл буолла. В основном тон туохтарга именно это корпусная мебельга ориентируемся гынабыт, направлениебыт. Осенан материал туһунан кэпсээтэхпитинэ корпуспут ЛДСП буолар. Оннотон фасадтары МДФ туһунан оҥоро сатыыбыт. Но оттон ЛДСП-нан фасад эмиэ оҥоруохха Но дьон били туох дииллэрий? Мифхала албыт то, что ЛДСП куһаҕан материал диэн куһаҕан буолбатах. Үчүгэй. Просто рекомендуем именно влажные зоналарга, кухняҕа. Ванной комнатаҕа фасадтарын ЛДС МДФ-нан оҥоруохха наада. Почему? Потому что ууга кини более влагостойкай. На то страницабытын кэлэн көрүөххүтүнэ, онно сравнение бар. МДФ уонна ЛДС-пын өссө ууга оҥон көрбүппүт, онно хайдах төһөллөрүн иһин барта. Еще баатык объясняйдааппыт. Вот. Дальше фасадтар арааһынай категориялаах буолаллар. ЛДСП бар, МДФ бар, ПВХ пленка бар, ПВХ пленка сплошной, онно фрезерованный диэн бар буолар. Бу, например, рифленый фрезерованный ПВХ пленкалар. Бу үһүс категория фрезеровка киирэр. Онтон оҥорукка уонна рамочнайдар эмиэ бааллар. Биһиги кытары договор баттаһар түгэҥҥитигэр автоматически становитесь участником розыгрыша распашного шкафа. Иһинээҕи өттүн проегын кэпсиир буоллахпытына икки аннаҕа шкаф, слева полочки, справа штанги под плечики. Высоту уже под ваши размеры будем регулировать. Вот. Оннуттан интеллигент буоллаххытына биһиэхэ суруйун, тугу барытын подробно кэпсиэхпит. Добрый день всем, дорогие подписчики. Хочу вам рассказать немного о нашей компании. Компания называется «Экостройинвест». На рынке Якутии мы работаем с 2009 года. Занимаемся проектированием, изготовлением и строительством деревянных частных домов. И также можем изготовить любые сооружения из металлокаркаса, металлоконструкции, септики, резервуары, заборы и так далее. Хочу вам немного рассказать про нашу новую линейку каркасно-панельных домокомплектов. Запустили завод по изготовлению домокомплекта. То есть, что из себя представляет домокомплект? Это готовые панели стеновые, перегородочные и панели перекрытия. Также изготавливаем самонесущие фермы по технологии МИТЭК на металлозубчатых пластинах. Подробнее можете ознакомиться с технологией у нас на инстаграм-странице Экострой 2009 и ну или записаться на бесплатную консультацию. Всегда ждем вас у нас в офисе по адресу Петровского, 19. Всем спасибо. Сегодня я вам хочу немного рассказать про нашу технологию по изготовлению и проектированию каркасно-панельных домокомплектов. В двух словах, что это такое? Это набор, своеобразный конструктор из готовых щитов. Они могут быть как стеновые, так и по перекрытию, также и по кровле. Завода они будут выпускаться в высокой степени готовности. Это намного ускоряет процесс сборки, во-первых. Во-вторых, это уменьшает погрешность ошибок. То есть они будут на 90% у вас домокомплект будет заводского исполнения. В качестве утеплителя выступает у нас минеральная вата, каркас П-37 и обшивается с двух сторон листами ОСБ. Это опционально, она может быть заменена на любой другой вид материала. Это СМЛ лист, гипсокартон, ГСПВ и так далее. Весь пиломатериал, используемый для каркаса, несущие стойки, обвязки, они предварительно проходят камерную сушку обязательно и калибруются еще дополнительно, чтобы геометрия и сроки эксплуатации были максимально долгие. Помимо каркасно-панельных домокомплектов, мы также занимаемся проектированием и изготовлением деревянных ферм, двутавровых балок по технологии МИТЭК, это на МЗП крепежах. Ферма собирается также из доски, предварительно проходит камерную сушку, калибровку и по запросу может быть еще обработана разного рода пропитками для огнеупорности, для защиты древесины. Несущие свойства, все рассчитывается по проекту, считает сама программа именно подходящую под ваш тип дома, сооружения. И все расчеты производит сама программа. Она может быть выполнена у нас на заводе до 16 метров. То есть можно накрыть помещение 16-метровый без стоек одними фермами. Здравствуйте, мин аатым Юрий Садовников диэммин, строительная компания Бигэ Тутуу компания руководителэбин. Билигин биһиги ярмарка кытта сылдьабыт, бэлэм проектор бааллар, онно туох виртуальные очки, холобура будущее диэҕитигэр хайдах буолуон сөбүй диэн любой дьиэни оҥороммут маннык көрдөрүөхпүтүн сөп. Бу маннык киирэн үлэлдиигит, иһирдьэ точь-точь барытын олох. размерын, пространствотын чувствуйдуур курдук. Уонна биһиги строительный компания холобура бэйэбит фундамент оҥоруохпутун сөп, бэйэбит септиктары оҥоробут, коммуникациятын, иин барытын олохпут ключ оҥоробут диэни. Брус, брус диэлэри профилированный, обычный брус, гаражтары оҥоробут, банниктары. Биһиги билигин бу офиспытыгар турабыт, Дзержинского 27 дробь 1 барбыт. Кыратык обзордаан көрдөрүөхпүт, хайдах үлэлиирбитин. Бу буоллаҕына холобура клиеннэр кэллэхтэринэ манна бастаан көрсөбүт. Менеджербит холобура по продажам манна кэпсээн олорон клиеннэргэ кэпсэтэбит. Онтон каталогпутугар кэлэбит. Холобура клиеннэр наһаа маннык кыбыстыбатына, хайаабатына диэн манна олороммут диваҥҥа бары олорон кэпсэтэбит. Хайдах буолуохтааҕын, дьиэлэрин хайдах баҕаралларын, сыыйа баайа ыйытабыт. Холобура чай иһэбит, кофе иһэбит. Онно чай иһэ кэпсэтэбит по манна холобура по-простому по-домашнему дьон оччоҕуна үчүгэйдик арыллар. Ол иһин маннык именно маннык уголок оҥорбуппут. Вот онтон дальше холобура чэ маннык курдук буолла. Участоктара иҥин суох буоллаҕына холобура биһи бэйэбит именно булан биэрэбит. Бу манна агеннаахпыт участок холобура туспа именно кинигэ офис оҥорон биэрбиппит. Агент холобура учаастагын, одобрениелара иһин холобура ыла илик буолахтарына эмиэ заявка сразу манна же биэрэбит холобура. Барытын холобура киһи кэлэр, туттуон баҕалаах киһи ханаалаах кэлэр, туох даҕаны ипотека тугу да биэрэ илик буоллаҕына сразу манна же биһи ылан кэпсэтэн бараммыт одобрение биэрэбит, учаастагын булан биэрэбит уонна дьиэтин тутан биэрэбит буоллаа дьэ. Бу буоллаҕа проектировщик, бу манна же сразу проекта виртуальный туох оҥороммут көрдөрөн дьиэтин маннык дьиэлэр бааллар туох холобура договор түһэсэбит маннык дьиэ баҕарабыт диэн хайыллар онно по проекту маннык баҕарбыт дьиэлэрин три маннык виртуально маннык проектааммыт оҥоробут уонна дьоҥҥо көрдөрөбүт буоллаа дьиэ дьиэлэрин истэрин чувствуйдуулларын курдук то пространствоны дьиэ иһигэр баар хосторо кыараҕас курдук буолуон маҥан кэҥэтиэххэ индия курдук Холобура, маннык тугу эрэ көрөн, проегы эрэ көрөн хата өйдөөбөккүн. Онтон простой дьон өйдөөбөт буолаа размерын. Ону чтоб именно размеры чувствуйдулларын, пространство чувствуйдулларын көрдүк, волин VR-ышкыннан хайыбыт биһи. Аны түк көмөлөһөр, онтон оны үйэ хайдан иһэр бу. Оны дьоннор холобура дьэ чувствуйдан, аа, маны кыратык киҥэтэн биэриэххэ, маны кыччатыахха, ин диэбит курдук хайан. хайаан биэрэллэр. Клиени кытта договор түһэристибит, проегын эмиэ согласуйдаатыбыт, утверждайдаатыбыт, сөбүлэстэ клиент. Онну курдук үлэбитин хаҕалыыбыт уонна биһиэхэ туттарар именно клиеннарбытыгар сертификат бэлэхтиибит холобура выборочно мебель или бытовой, бытовая техника бээлэрин на выбор ханнык талаллар онну бэлэхтиибит. Именно бэйэбит биһиэхэ туттара клиеннарбытыгар. Биһиэхэ кэлин консультацияланыҥ, бэлэм проекттар, каталогтар бааллар. Биһи элбэх диэни ылбаппыт, хакаска именно определенное количествоны ылабыт. Онно биһи бигэ диэн ааппытын кыратык быһаара түһүм этэ. Бигэ диэн бөҕө-таҕа, нуччалыы эттэххинэ прочность, качество, именно туохха качество, уонна красотаҕа холобура хайыыбыт биһи. Онно дьиэ сылаас буоларын курдук биһи маннык экстремальнай тымныыбытыгар үлэлэһэбит. Онно кэлин консультацияланыҥ, баҕарбыт дьиэҕитин тутуохпут. Баргыдыр Меня зовут Семен Неустроев, директор компании «Техносфера Плюс». Мы занимаемся профессиональной безопасностью и умными домами. Сейчас мы находимся на выставке «Ярмарка строительства», проходящей в строительном округе. И у нас здесь, в нашем павильоне, стоит демонстрационные стенды безопасности, комфорта и безопасности. Охрана-пожарная сигнализация, умный дом и видеонаблюдение. Можете прийти, потыкать, посмотреть, почувствовать. Также вы можете взять нашу консультацию в нашем офисе, магазине, который находится по адресу Жорницкого 9 4. Работаем с 9.30 до 6. Также сообщаю, что при записи на консультацию дарим сертификат на 5000 рублей на приобретение нашей техники и наших услуг. Мы являемся официальными дилерами российских производителей видеонаблюдения, умного дома и охранно-пожарной сигнализации. Гарантия у нас составляет 3 года. Бесплатное сопровождение и техподдержка 1 год. Мы ждем вас на консультацию по адресу Жорницкого 9 4 или можете ознакомиться о нас на нашем сайте Техносфера 14 РФ. Мы молодая компания, но уже заявили о себе. Работаем с крупными компаниями, такими как Нарада, Металлторг, Мясной двор и Росатом. Также работаем с юрлицами, с физлицами. с муниципальными образованиями. Со всеми ценами можете ознакомиться, ознакомиться на наших инстаграм-аккаунтах Техносфера 14 и Мой дом 14, также на нашем официальном сайте Техносфера 14 РФ. Обращайтесь к нам в компанию, мы поможем вам обеспечить вашу безопасность и повысить ваш уровень комфорта. Дорооболоруҥ, мин Павел Владимир Георгиевич диэммин. Саха Дримстрой компания директора буолабын. Биһи строителлэр быһыытынан 2002 сыллаахтан үлэлиибит. Буруһунан, каркаһынан, арболитынан үлэлии сылдьыбыппыт. Онтон 2009 сылтан уже бу кредит киирэн, бу канадская технология си-панели аҕалан үлэлээбит, үлэлээн киирэн барбыта. Конечно, үлэлээн киирэн барбыт кииргэ, конечно, боростуой, но били бастаан утаа ким даҕаны итэҕэйбэт, туохтааҕат бу мантан ол бу складтары, туохтары киһи олорор дьиэтэ буолбат диэн этэллэр этэ. Ону биһи именно бэйэбитигэр тутан бастаан аҕалан бараммыт, станок аҕалан бараммыт дьоннорго маннык били атыылаан киирэн барыахпыт диэн ааппыт. Конечно, ким да сразу атыылаһан киирэн барбатаҕа. Ол иһин буоллаҕына өссө кредит киирэн бараммыт именно били бэйэбит дьиэ туппут. Ол дьиэбит тутан баран именно дьоҥҥо көрдөрөн маннык буолар, маннык кылаас буолар диэн уже били дьоннортон бэйэбит бэйэбититтэн аҕалаан, бэйэбит строителлэрбититтэн аҕалаан уонна соседтарбытыттан аҕалаан билигин отон Саха сиригэр барытыгар тарҕанна уонна элбэх баай билигин строительная организация баар буолла. Таһайдан иһэрэ үчүгэй баайы киһи билии көрөн астынар. Ону кыттаттан эмиэ туох диэхэ эмиэ куһаҕаннардаах бу манна хайдыбыт эмиэ били недоброкачественнай били тугу оҥорон атыылыыр дьоннор элбээтилэр эмиэ бээлэрэ били маннык гаражтарыгар илииннэн тугунан туохтаан ол иһин били муосталара туохтара алдьанар буолла биһигиттэн туттарар дьоннорго көрдөрө сатыыбыт хайдах дьиэни холобура бу биһигиттэн сип-панель атласта киһи биһи аа чэ давай пока диэн биспэт биһи инструменыттан хаҕалаан били акылаатыттан хаҕалаан үөһэ крышатыгар дылы сопровождайдыыбыт ол киһибитин строительствотын ол сопровождайдыыбыт диэн дьоннор олох сүүрэн кэлэммин маны маннык гынаан диэн этэллэр ол дии биһи хаартысканнан көрдөрөбүт маны маннык гын маны маннык гын акылаатыҥ маннык буолуохтаах билигин уонна биһиги аныгы хардыыннан маннык афрейм дьиэлэри барнхаус дьиэлэри туохтары барыларын тутаталыыбыт. Республикабыт хаамай түгэхтэриттэн биһи бу центральный куоракка дылы везде барытыгар үлэлиибит. В основном кэлэр дьоннорбут барыта били урут улуу рекламаламмат, билин да улуу рекламаламмат эбиппит. Бу ханаатахпытына, дьэ бу билин кэлэн баран, дьэ бу СММ мин диэни дьэ ити саҥа хардыыны дьэ туохтаан эрэбит. Дорооболоруҥ, биһи Саха Dream Строй компания Бу производствобытыгар, кыһыҥҥы производствобытыгар кэлэн турабыт. Бу станоктарбыт уже уонтан тахаһылааһа. Биһи бастаан ута били оҥорорбутугар хаһы да биирдэ оҥорору аҕалбыппыт. Ол дьоннорго сүбэлиибин хайда оҥороллорун, туохтуулларын эбэһээт атылыһыаххыт иннинэ көрүҥ, хайдах ОСП-ны тутталларын, хайдах полистиролу тутталларын, хайдах клейи тутталларын. Ону дьон олох ыйыталаспат столичкаҕа таҥас көрдүү барар курдук хаамай чэпчэкитин тугун бары көрдүү сатыыллар. Уонна ол хаамай главное строительга тутар киһиэхэ. Бу маннык геометрически барыта били тэҥ буолара наада. Ол хаһы даҕаны бииргэ килэйдиир, чисто били на количество үлэлиир киһиэхэ барыта маннык буолар. Онтон били туга тутан тутан көрөргө де уже чувствуйдугут. Клейбитин буоллаҕына клейберит клейи туттар этибит. Билин санкцияннан уже клейберит клейбит аҕайаан аҕайаан суох буоллар буоллан иһэр. Ол иһин билин отон российскай клейдерге уже вынужденно уже көһөн эрэбит. Бу маннык станоктарбыт маннык туохтары оҥоробут уоннаах панеллары оҥоробут, 15-тээх панеллары оҥоробут уонна именно ханна барар панеллары туох диэтэхэ строительнай тэрилтэлэргэ тиийэҥҥэ тиий муостаҕа буоллун, истиэнэҕэ буоллун, туохха буоллун барытын билэ ыйыталаһан, сүбэлэтэн туохтур буолуҥ. Биһи ол иһин били дьиэлэрбитин үрдүттэн анныгар ити даже атыылаһар дьоннорбутун туохтуу сатыыбыт сопровождайдыы сатыыбыт хайдах туох буоларын. Уонна маны көрдөрүөм этэ. Биһиэхэ сирбитигэр. Буоларын курдук били атын хайдыылаах дойдуларга били баар туохтар эмиэ суохтар. Биһи именно Ютубка, туохха, Инстаграмҥа всегда этэллэр. Эһиги сыыһа тутаҕыт, хайыгыт диэн биһи ол итини уларытыыбыт полный. Ити туох буоллаҕына маһыҥ буоллаҕына изначально туохтаммыт буолуохтаах калиброванный курбут. Ол ону билэбит. Очо эрэ киһи пенанан оҥорор. Билин пенанан биһи тоҕо оҥорбоппутуй? Утеплитель кыбытабыт. Тоҕо диэтэххинэ маһыҥ буоллаҕына куураалар. Очо буоллаҕына били пенаҥ атан хаалаалар. Ол ону биһи уже инники тутууларбытыгар бэйэм дьиэлэрбэр уже чувствуйдаан көрөн баран лучше манна атыннык бу мас кууран кыччыыр түгэнигэр туохтуур наада эбит диэммит утеплитель тута биэриммит. Ол онукабыт адьаха элбэх үчүгэйи оҥордо. Во-первых, кыһыннары биһи тутар буоллубут, 5 градуска тутар буоллубут. Во-вторых, били туох этэй, дьиэни маннык кып-кыракый дьиэни тутан баран көтүрэн баран атын сиргэ тутуохха сөп буолла. Уонна өссө бу маннык бу биир боростуой, көрдөхө да боростуой баа курдук, но эмиэ адьахай били тугу оҥордубут ити эконом панель диэн ааттаабыппыт. Манныкабытын даже Россияҕа билигин OpenSIP диэннэр били российский араас туохтар барыта урут WhatsApp тугунан выставкаҕа көрсөн барыларыгар тарҕаппытым. Элбэх бай киһи кэлэн маны ыйыта хайдах биир өттө буоллаҕына оҕуспу баҕараллар, биир өттүтүгэр холобура лиис баҕарар дьоннорго ылан бараммыт маны эконом панель истиэнэ туруоран бараҥҥын бу холобура сыахпыт оннук туруордуҥ уонна буола таһыттан профлииһинэн горизонтально туруоран баһаайан кэбиһэм. Манныкабыт ото заменитель туох каркасных домов. Дьоннор каркас тутан бараннар полистирол химэллэр ол оннугар бу манныгынан туттуҥ. Истиэнэҕэ, потолокка хорох биһи кэннибититтэн кэлин били үтүктэр дьоннор потолочные дииллэр. Потолочные буолбатах бу именно истиэнэ да буоллун потолок. Бу в данном случае биһи сыахпытыгар полностью оннук оҥоһуллан турар истиэнэтэ потолога. Манныката ис өттүнэн оҥоһуллан, тас өттүттэн барыта профлиһынан бүрүллэн, то есть экономически били арый туох оҕус болдун диэммит оннук оҥорбуппут. Туохтаары гынар, туохтаары гынар буоллаххытына Настрода 4А биһиэхэ кэлэ сылдьарын консультацияҕа туохха дьиэлэрбитин тута сылдьар туохтарбытын барытын көрдөрүөхпүт. Эрэ товарищтар бу биһигин иннибитигэр теплый пол коллектора сытар. Ону Сантех Про маҕаһыынын үлэһиттэриттэн билигин киирэн ыйдахпыт. Андрей, здорово. Так, аты сантехника туһунан кылгастык ото бэйэҕитин билиһиннэрэн кэпсииргит буоллар. Так, мен Андрей Николаевичпын. Манна кыратык аҕыйах время үлэлиибин. Күүс күн бу маҕаһыыҥҥа. Биһэ манна атыыга баар отопление материаллара баар, оборудование баар, сантехникаҕа, благоустройство эмиэ барыта баар. Холобура, билигин сантехника өттүгэр дьиэлэрин били кыайан аахпакка сылдьар дьоннорго хайдах гынаҕытый? Биһи манна полностью расчет оҥорон биэрэбит. Төһө турба барарын, төһө кран, радиатор расчеттуубут. Оһох мощнаһын да ааҕан биэрэбит төһө хастаах оһох киловаттаах оһох барар иһин диэн. Сорохтор манна кэлэн баран алтон квадраттаах дьиэ тоҕуһун кыбыталаах төрдүн кыбыталаах оһоҕу ылаары гыналлар холобура миэхэ ону ылын дииллэр ох оннук буолбат блин миэхэ маннык полтора төгүл курдук буолар расчета примерно 20 киловаттный котел где-то 105 квадраты оттон сөп оннук примерно расчет Кылгастык эттэххэ сантехпрога кэллэххитинэ эһиэгитин полностью обслуживайдаан, полностью дьиэҕитин запуска тиийэ ааҕан суоттаан биэриэхтэрэ уонна сүбэннэн-аманнан көмөлөһүөхтэрэ. Оннук вот Андрей. Ол курдук ото ярмарка кыттыбыт тэрилтэлэри барытын көрдүбүт. Онно бэйэбитин билиһиннэрэр буоллахха биһи улуустрой тэрилтэ дьиэ тутуутунан дьарыктаммыппыт ыраатта. Эһиги киирэн көрүөххэ, каркас дьиэни туттарыаххытын сөп. Каркас дьиэ технологиятын подробно барытын кэпсээн иһиэхпит эһиэхэ. Уонна обычный бруһунан, профилированный бруһунан туттарыаххытын эмиэ сөп. Фундамент араас көрүҥэ бар. Лафетнайтан аҕалаан бу утепленный шведский плитаҕа тиийэ. Биир этээстээх. Икки этээстээх дьиэлэри бэйэҕит баҕаҕытынан уонна бэйэҕит планировкаҕытынан полностью под ключ тутан биэриэхпит. Уонна буор босхо кэлэн консультацияланыаххытын сөп, подробно барытын аахтаран, билэн-көрөн барыаххытын Так, у нас сегодня трое гостей. Начинаем фесту. Раньше кто не видел, это Давайте. Инструмент производства Европа, Германия, Чехия, Австрия. Инструмент качественный, долговечный, бесщеточный. Работаем только с профессиональными инструментами. Занимаемся мебелью. Ну, про себя вкратце. Вкратце, меня Дмитрий зовут, переехал из Москвы в Якутию. Вот первый год мой А не прошел наоборот, здесь. да? Да. Да, первый год мой прошел здесь. Вот, я очень всем доволен. Буду оставаться. Далее устройдар, иногда ютубка холура көрбүт буоллаххытына, көрбөтөх буоллаххына көрөөрүн, Caterpillar, DeWalt, Milwaukee. Бэйэ-бэйэлэрин кытта киистэр инструменнар билигин көрүөхпүт ото ким кыайарын. Степан Демин, строительная компания «Пригунстрой», представитель Макита. Мин Сергей Демин, 220 вольт магазин инструментов. Биһи буоллаҕына Стелли аллыбыт, Fatmax серията 20 вольтовка. Браво! Биир судья бар булун надо. Алексей, пожалуйста, Инга тебе Давай, с удовольствием. Судья, наш судья. Старт первым. Обычно фокусников не приглашают, чтобы судить. Ну, мы думаем, ты за нас, поэтому. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Дружба. Дружба сила. Миллион. О, быға не харат, ити буан тыра эрдал. Вибра же, да? А? Нашли. Короче, фестул мебельный. Вообще топ. Мебель, да? Для мебели отлично подходит инструмент. Со строителями тяжело тягаться, но для мебели отлично. Тимир курдатты аяйы. Нейлер, бетон. Нейлер. Нейлер вот. Меня зовут Дмитрий, я руководитель компании «Мебель Севера». Мы занимаемся производством корпусной мебели, мягкой мебели. Также занимаемся реставрацией любой сложности, старинной мебели. Занимаемся перетяжкой диванов, кроватей, пуфов. У нас очень широкий спектр услуг. Будем ждать вас всегда у нас на производстве по адресу Газомагистральная, 21. Приезжайте, будем всем рады. Так, что там? По инструментам нормально, да? Инструментом отлично. Очень интересное соревнование было. Вот. Конечно, тяжело тягаться, но ничего, мы выстояли на последних этапах. Ну, на лобзиках он выиграл. На лобзиках. А, да, лобзик хороший дал на фестивале. Надеюсь, что не последний раз пригласили. И средний, да. Повер, повер. Ну, еще раз посмотрим. Все, спасибо. Руку Сергей Демин, 220 вольт, 220 вольт или Бу инструмент туралга холо Стэнли диэн. Оны помимо этого өсө вольт эмиэ баар буолар широкая линейка. Аккумуляторный инструмент, ну 18 вольтовой, бион пятах, вольтка. А так Стэнлига улаана холор обычный Стэнлидер баалар. Уонна Fatmax сериялар кэлбитэ биһиэхэ отурнаата холор Уже более туох премиальный сериялар буолла. А так биһи буоллаана туохха строительный рынок, желтое здание. Жорницкого 33. Үс тэс бион бирис павильон бар. Оны кэлэн көрүөххүтүн. Любой инструментны подборда мирэххүтүн. Да. Махтал кытта кэлэн көрөхтөспүтүгэр эмиэ. Эмиэ. Уолаттар кэлэн эмиэ. Манна көрдөрдүбүт, что да как диэ. Туох баарын хоҕун, туох ханна хайдаҕын. Аныгыскы өссө уолаттар дальше киирсэр ханаалаахпыт дииллэр. Онон маннык бүгүҥҥү күннээх вообще бадааста туох баарынан көрдөхпүт Манна туох баарынан бу. Манна туох баарынан бу маннык. Маны устан биэрдэ. Ол тележка им бэлэхтээтилэр. Бу маннык атыыга бар эбит бу манныка. Манна ымсырдан хоруйан миэхэ били олордон көрдүлэр. Стэнли. Эмиэ же выдвижной маннык туохтаах вот под оснастку. Ой. Стэнли кэнэ туга сү. Оснастка О, көрүй бу маны кэлэн усту. Электриктер тохтуһун колор диэн курдук буолаах бу яамна. Барта инстру. Уонна бу туох баар эбит да стрём, стремянка. Вот так ха. Спокойно туран диэн. Съемный дати. Э, хаддай. Кейс булалар да. Көтөр кейс. Кейс болар де. Ага. Оны хаппак булалар. Э, сөп, Да. Бырахпыттар йота Манан. Граната бүгүн хаддара киси болбата. Аныскыга. А? А, Барбын дип Типа конкуренция, да? Бу Девольтка шанс берен олар. Хайыллара да олар. Арбам халыбырыр. Туда-сюда, да? 36 вольт болар булла ди. Чаныгыскыга. Профессиональный взгляд. Хотторор диэбитэ маарына так. Хотторор. Ну, холобур маттайын холобур. Мотора мощный был. А, Азгалталаахы билдибэп холобур. Тэҥнэн көрбөтөх. Оннук. Боровылыр быт иньер тутаа. Сөп. Чэ. Күрэхтэ кэлбиккит махтал. Дальше больше баран иэхпит. Дьэ үс күннээх выставкабыт этэҥҥэ түмүктэннэ. Бары же хомунан бүтэн бардылар. Биһиэрэ хааллыбыт. Биһи махталбытын тиэрдиэтибит строительный рынок салалтатыгар бу Матюши выставочный залларын Туохтан биһиэхэ выставка ыытарбытыгар туохтаабыттарыгар мунан биэрбиттэригэр онното кэлэн кыттыбыт организацияларга онно бу выставканы организатордарга махталбытын тиэрдиэтибит. Онно элбэх баайгыы кэлэн барда выставка. Надеюсь, барыларыгар үчүгэй информация онно тустарыгар туһаналлар ини диэммит это баҕа санаалаах хааллыбыт.